Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг айхъуыст республикӕйы рауагъдонтӕн, уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕ хӕлбурц кӕны дывӕр ӕнкъарӕнтӕ. Иуӕй цин кӕнынц скъола кӕй фесты, иннӕмӕй та ӕнкъард кӕнынц, скъолайы партӕйы фарсмӕ кӕй нал сбаддзысты се мкъласонтимӕ ӕмӕ кӕй нал хъусдзысты сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕм. Иууыл фылдӕр рауагъдонтӕ уыд дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы, уыдонӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Рӕсугъд ӕмӕ хӕрзкондӕй ралӕууыдысты дыккӕгӕм скъолайы рауагъдонтӕ. Абон бӕрӕгбоны цытджын линейкӕйы сӕйраг хъайтартӕн арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой сӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ, уазджытӕ. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр рауагъдонтӕн загъта стыр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Дорогие мои выпускники, вот точно так же, как вы сейчас здесь стоите, много лет назад я стоял здесь, и у меня тоже было много, я тоже много мечтал о том, что я буду делать, куда я поеду, куда я буду поступать. К большому сожалению, мои мечты были прерваны войной, которая к нам принесла соседняя Грузия. Уважаемые, дорогие мои выпускники, мы, нынешнее поколение, сделали все, чтобы вам ничего не помешало осуществить свои мечты, чтобы вы пошли по долгой, красивой, прекрасной дороге к своим свершениям, к тому, о чем вы задумали. Поздравляю вас с вашим великим, к сожалению, единственным в жизни праздником выпускника. Удачи вам! Фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц канд рауагъдонтӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ скъолайы кӕртӕй чи фӕндараст кӕны, уыдон дӕр. Райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕцытӕ репетици кодтой алы бон дӕр, цӕмӕй абон ма фӕрӕдийой ӕмӕ мидбылхудтимӕ афӕндараст кӕной рауагъдонты. Если бы мы вырастали за спиной у детей, мы б с собой полетали средь лужаек и полей. Скъолайӕн хӕрзбон алы хатт дӕр фӕзӕгъынц ӕнкъардӕй. Фӕсте аззад скъолайы амондджын рӕстӕг уарзон ахуыргӕнджытӕ, ӕмгӕрттӕ, кӕцытӕ 11 азы дӕргъы систы ӕввахс адӕймӕгтӕ. Иунӕг фӕстаг дзӕнгӕрӕг дӕр ӕнӕцӕссыгӕй нӕ вӕййы. Конечно, мы покидаем эти стены, стены нашей школы. И мы будем очень скучать по нашим любимым учителям. Я желаю всем выпускникам удачи, чтобы они все хорошо сдали экзамен, и пусть у них все будет хорошо. Дыккӕгӕм скъолайы директор Ольга Михайлиди йӕ раныхасы рауагъдонтӕн загъта стыр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры царды. Рауагъдонтӕ ма абон раарфӕ кодта ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Дай Бог, чтобы все ваши планы, все ваши ожидания сбылись, все ваши мечты сбылись. И хочу еще сказать вам, что сегодня весь осетинский народ отмечает священный праздник Рекомажор. Фӕзӕхстут Рекомӕй, нӕниз мӕ нӕмостут. Абон фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлд горӕт Цхинвалы фарастӕм скъолайы рауагъдонтӕн дӕр. Кӕд ӕмӕ уыдон тыхстысты, уӕддӕр райзӕрдӕйӕ сӕмбӕлдысты сӕ бӕрӕгбоныл. Ахуыргӕнджытӕ уыдонӕн загътой хӕрзбон ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ сӕ дарддӕры царды. Ӕрӕмбырдуӕвджыты нӕргӕ къухӕмдзӕгъдимӕ скъолайы актон залмӕ сӕ классгӕсимӕ бацыдысты 2008 азы рауагъдонтӕ. Фарастӕм скъолайӕн ацы аз у 49-ӕм рауагъд. Мы очень рады приветствовать вас здесь, в этом прекрасном, очаровательном зале. Сегодня у нас в школе праздник. Праздник веселый и одновременно грустный. Праздник выпускников. Сегодня они в последний раз пришли в родную школу как ученики. Уый фӕстӕ райхъуыст паддзахадон гимн ӕмӕ хистӕр къласонтӕ рахастой республикӕйы сӕйраг атрибут ирон тырыса. Фыццаг рады дӕр рауагъдонтӕн арфӕ ракодтой райдиан къласты ахуыргӕнинӕгтӕ. Абон сӕ номыл хъуыстысты ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, музыкалон номыртӕ. Рауагъдонтӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кодтой бӕрӕгбонмӕ, сӕххӕст кодтой скъолайӕн хӕрзбоны зарӕг. Мы сюда спешим со всех сторон, Не пугает дальняя дорога. И теплом, и светом этот дом Встретит нас у самого порога. Рауагъдонтӕн арфӕ ракодта фарастӕм скъолайы директор Зассеты Зара ӕмӕ сын ныффӕдзӕхста, цӕмӕй аккаг ӕмбӕстӕгтӕ уой райгуырӕн бӕстӕйӕн, ма рох кӕной се скъола ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ 11 азы дӕргъы уыдонӕн зонындзинӕдтӕ амоныныл ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл слӕууын кӕныны тыххӕй арӕзтой ӕппӕт дӕр. Сегодня для нас праздничный день, но этот праздник необыкновенный. Хочется как бы веселиться и в то же время грустно. Грустно от того, что приходится еще и прощаться с детьми, которых мы вот уже 11 лет то ругали, то хвалили, то журили. Но как бы там ни было, для нас они всегда были родные. Цытджын линейкӕйы кӕрон рауагъдонтӕ нӕ фӕлладысты сӕ ахуыргӕнджытимӕ къамтӕ исынӕй. Козаты Дзерассӕ, Харебаты Арнольды информацион рауагъта абон. Дуадӕсӕм ӕмӕ фӕндзӕм скъолаты дӕр ауагътой бӕрӕгбонон линейкӕтӕ, рауагъдонтӕ 11 азы дӕргъы цыдысты сӕ уарзон скъолатӕм ӕмӕ сын ссис куыд сӕ дыккаг хӕдзар, афтӕ. Дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы актон залы ӕрӕмбырд сты ныййарджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, скъолайы раздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ рауагъдонтыл ӕмбӕлдысты лӕугӕйӕ. Бӕрӕгбон райдыдта паддзахадон гимнӕй. Ӕвддӕс рауагъдоны республикӕйы гимн ӕххӕст кодтой сӕ сӕртӕ бӕрзонд сисгӕйӕ. Ныр рауагъдонтӕ дард 2007 азы та фыццагкъласонтӕ лӕууыдысты се скъолайы кӕрты ӕмӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой, цы аразынц ӕмӕ сӕм разӕй цӕхӕлмӕ кӕсы, уый. Фӕлӕ рӕстӕг тагъд ӕмӕ ныр та сты рауагъдонтӕ. Урс бантытӕ, хӕдӕттӕ ӕмӕ раздарӕнты ахуыргӕнинӕгтӕ скодтой фӕстаг хатт. Сӕ къласгӕс Тедеты Нелли басаст, зӕгъгӕ, йын алы хатт дӕр зын у йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн хӕрзбон кӕнын. Радухвардтозам рох ӕмӕ мӕ низ тынг хорз ӕнкъарӕнтӕ циндӕр кӕнын ӕмӕ ӕнкъарддӕр дӕн, уымӕн ӕмӕ сын сахуыр дӕн, куыд бадавта мӕ къласы. Арфӕ сын кӕнын, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ фӕндӕгтӕ уой рӕсугъд, авгау лӕгъз сӕ фӕндӕгтӕ, дидинӕгау сӕ цард рӕсугъд. Разӕнгардгӕнӕн ӕмӕ иууыл хъармдӕр арфӕйы ныхӕстӕ рауагъдонтӕн загъта скъолайы директор Ӕрсойты Геннадий. Вы уже находитесь на финишной прямой. Осталось просто рукой подать до финиша. Я вам желаю хороших вам дорог, удачи вам по жизни и всего доброго, теплого и светлого вам. Фӕндзай иу рауагъдоны хӕрзбон дзырдтой 11 азы кӕм фӕцахуыр кодтой, уыцы фӕндзӕм скъолайӕн. Бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъдӕуыд уыдон тыххӕй. Иуӕндӕсӕм Б къласы къласгӕс скъолайы директор Бестауты Аза йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ йын ацы кълас уӕлдай ӕввахсдӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕй куы ничи разы кодта йӕхимӕ райсыныл, уӕд директор бацыд сӕ бӕрны. Сывӕллон куы райгуыры рынчыны, уӕд ын йӕ мад бирӕ фӕфыдӕбон кӕнын байдайы. Мӕ йӕ фондз хъӕбулӕй хӕфсы рынчын хъӕбул адджындӕр вӕййы иннӕтӕй. Хӕдон дӕр афтӕ, куы бакӕсай. Индивидуально они все прекрасные, милые, родные. Сарница зӕгъай, размӕ тырнынч. Цыфӕнды дӕр уа, акъошкъатӕ ныссӕрфӕн, размӕ тырнынч. Цыфӕнды дӕр цы зӕгъ, размӕ тырнынч. Ну, ерын, куыд зӕгъон, ахуыры варианты цъус фӕлӕмӕгъгонд чидӕртӕ нӕ, фӕлӕ хъусы лӕмӕгътӕн лӕгдзинад фылдӕр дӕр. Рауагъдонтӕй чидӕртӕ нӕма аскъуыддзаг кодтой, ахуырмӕ кӕдӕм бацӕудзысты, уый. Бирӕтӕ та ныр цытджын линейкӕйы лӕугӕйӕ уыдысты ӕдыхст, уымӕн ӕмӕ сӕ бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ дӕттын нал хъӕуы. Есть страх перед препятствиями, еще впереди надо поступить, впереди экзамены. И хотелось бы пожелать всем выпускникам, чтобы все у них было хорошо в дальнейшем и чтобы все заветные мечты и желания исполнялись. Сегодня радостный день, мы окончили школу. Хочу выразить огромную благодарность учителям. Впереди нас ждут экзамены. Куда ты собираешься поступать? Я поступил в Академию Государственной противопожарной службы России. Экзамены окончил, все сдал. Ну, считай, уже попал туда. Фӕндзӕм скъолайы традици ссис Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы чи фӕмард, уыдон номыл астӕуккаг ахуырадон уагдоны кӕрты мемориалыл дидинтӕ сӕвӕрын. Иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ сын ссардтой сӕ рухс нӕмттӕ. Ӕппӕт раныхӕсты фӕстӕ хистӕркъласонтӕ сыххӕст кодтой вальс. Уый фӕстӕ рывнӕлдтой кӕрӕдзи хӕдӕттӕ ӕмӕ раздарӕнтыл арфӕйы ныхӕстӕ фыссынмӕ, кӕцытӕ уыдонӕн ӕвӕрд уыдзысты цӕрӕнбонтӕм. Знон ахуыргӕнинӕгтӕ абоны систы рауагъдонтӕ, фӕсте аззадысты сабийы дуджы ӕнӕмӕт уысмтӕ, разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлварӕнтӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырдӕттӕ. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй царды ссарой сӕхи бынат, ысуой хорз специалисттӕ ӕмӕ уой амондджын. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Скъола-интернаты ӕмӕ Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы рауагъдонтӕ дӕр фӕнд кӕнынц сӕ ахуыр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты адарддӕр кӕнын, уыдон нымӕцы уӕрӕсейаг университетты дӕр, цӕмӕй фӕстӕмӕ ӕрыздӕхой ӕмӕ сӕ хайбавӕрд бахӕссой республикӕйы размӕцыдмӕ. Цхинвалы скъола-интернат дӕр фӕндараст кодта йӕ рауагъдонты. Арфӕйы ныхӕстӕ сын дзырдтой ныййарджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, се мгӕрттӕ, сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Скъола-интернаты директор Тедеты Роланд рауагъдонтӕн загъта ӕнтысты, размӕцыды ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та райгуырӕн бӕстӕйӕн ӕнувыд хъӕбултӕй куыд баззайой, ахӕм фӕндиӕгтӕ. Ацы классӕн уыдис стыр куыд спорты хабары, куыд скъолайы сӕрды сӕ сӕрд рӕсугъд уа, сӕ сомбон рӕсугъд уа. Мӕн уырны, никуы фӕхудинаг кӕндзысты скъолайы сӕ ахуыргӕнджыты, сӕ хъомылгӕнджыты ӕмӕ се нтыстытӕй сӕ хъомылгӕнджытӕн араздзысты хорз лӕвӕрттӕ. Раныхасгӕнджытӕ рауагъдонтӕн ныффӕдзӕхстой, цӕмӕй сӕ фӕлварӕнтӕ радтой ӕнтыстджынӕй ӕмӕ сӕ ахуыры фӕстӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕрыздӕхой сӕ райгуырӕн бӕстӕм. Ам сӕм алы хатт дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уымӕн ӕмӕ уыдон сты Ирыстоны фидӕн. Имӕн Хуыцауы хӕмор фӕракӕнӕд, Хуыцауы ныхӕмбырдтӕ табунӕн кӕсы, ӕмӕ Таплиты Грисы ныхӕстӕ мӕ зӕрдыл лӕвӕрд сӕфтӕй фӕзындта, мӕ цӕстытӕ ралындӕй байдзаг сты, мӕ цӕстытӕ, ома рӕсугъд сты. Ӕрмӕст ӕм иу зӕрминаг Иисусы суд, мӕ Хуыцау фылдӕр чи кӕна, ӕмсӕрмондӕртӕ. Ирыстоны, Ирыстоны ӕвзӕрӕй ничи, Ирыстоны алцы дӕр у хорз, ӕрмӕст ис иу зӕрзинад, цъус стӕм. Иннӕ носӕн дӕр хӕстӕ, не Хуыцау фылдӕр фӕкӕна, ӕфсоны Хуыцау. Я вам от души желаю, чтобы ваша жизнь была прекрасной, чтобы ваша жизнь была достойной вашего народа, вашей республики. Вы – наше будущее. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг цытджын линейкӕйы хайадисджыты арвитдзӕн сӕрдыгон улӕфтыты. Рауагъдонтӕн фӕцис скъолайы рӕстӕг, разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлварӕнтӕ. Уый фӕстӕ та слӕудзысты сӕ дарддӕры царды фӕндагыл. Уыдзӕн ыл уӕлахизтӕ ӕмӕ къуыхцытӕ, ӕнтыстытӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕ, цин ӕмӕ хъыг. Фӕлӕ куыдфӕнды куы уа, уӕддӕр рауагъдонтӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сӕ фӕндаг уа уӕрӕх ӕмӕ йыл цӕуой ӕдӕрсгӕйӕ, ӕнтыстытимӕ ӕмӕ амондджынӕй. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Два класса, как два клана, из известного романа. Но нет вражды между ними, а только дружба. Есть класс Монтеки, это А-класс, а Капулетти – это Б-класс. В любви соседствуют все эти годы, и вам представить их готовы. My power over you grows stronger yet. And though you turn from me to glance behind. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы рауагъдонтӕ бӕрӕгбонмӕ йӕ фыццаг уысмӕй бахастой цымыдисдзинад. Уыдон рацыдысты гӕмхудты ӕмӕ сӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ хъуамӕ базыдтаиккой, фӕлӕ ацы хъуыддаг ныхдур нӕ уыд. Уыдонӕй алчидӕр хорз зонгӕ у бӕрӕгбоны уазджытӕн ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зын нӕ уыд сӕ базонын. Чызджытӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты, фӕлӕ сӕ дисы баппӕрстой лӕппутӕ. Зарӕг ирон куыд сыххӕст кодтой, уымӕй сӕ зард фӕцыд алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр. Иуыл стырдӕр фӕдзӕхст уыд, цӕмӕй иудадзыг сӕ хъуыдыйы дарой сӕхи ӕгъдауджынӕй ӕмӕ аккагӕй дарын, кӕмфӕнды дӕр кой ӕмӕ сӕ хъысмӕт кӕдӕмфӕнды дӕр куы аппара, уӕддӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕ фӕстӕ сты сӕ ныййарджытӕ, хиуӕттӕ, скъола ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ уый рох кӕнын нӕ хъӕуы уысмы бӕрц дӕр. Афтӕ фӕдзӕхстой сӕ ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ ахуырады министрады минӕвӕрттӕ. Когда на сцену выходили наши ребята в масках, я так и хотела сказать, маска, я тебя знаю. Потому что за этими масками наша общая гордость, наш общий успех. За этими масками наша радость. Мы желаем вам, ребята, прежде всего быть здоровыми, иметь всегда неуспокоенные сердца, не довольствоваться никогда малым, стараться достичь всего по максимуму. И, конечно, никогда не забывать тех, которые сегодня с таким трепетом, с такой надеждой, сидя в этом зале, наблюдают за вами. Фӕнды мӕ раарфӕ уын кӕнон ноджыдӕр горӕты къухдариуӕгады номӕй ӕмӕ уӕ дарддӕры фӕндаг уӕд лӕгъз ӕнӕ цӕлхдуртӕй. Кӕд уыл чысыл цӕлхдуртӕ сӕмбӕла, уыдоныл дӕр ныфсджынӕй размӕ цы тындзат, уыцы амонд уӕ уӕд. Аивӕдты лицейы бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу уыд дзӕнӕттаг Пухаты Фатимӕ Петры чызг, республикӕйы ахуырады фыццаг министр. Йӕ бинонтӕ йӕ номыл преми снысан кодтой ӕмӕ йӕ раттынц ӕрвылаз дӕр. Премия присуждается Дзугаевой. Директоры номыл кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ Кӕсойты Лавренти йӕхӕдӕг дӕр ракодта разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ. Незыблем тверд соблазны разрушает, по праву тот наследует блага, возделывает их не расточая, как властелин разумно умножая, когда другие стражи лишь добра. Я желаю всем нашим выпускникам удачи, самое главное удачи, а удача во всем, и в здоровье, и в других делах, которые они будут в жизни проносить. Всем родителям желаю, чтобы их выпускники, выпускницы были все здоровы. Арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ хъуыстысты ӕрмӕст рауагъдонты номыл нӕ, фӕлӕ ма къласгӕсты номыл дӕр. Благополучия вам, долгих лет жизни, чтобы вокруг вас были только хорошие люди. Уӕ хӕдзар уарзут мӕ, уӕ хӕдзар куы уарзат, уӕ горӕт дӕр уарздзыстут. Страну надо любить, мы обязаны Отечество любить. 36 рауагъдоны абон каст фесты аивӕдты лицей. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлварӕнтӕ, уый фӕстӕ уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыхуызон цымыдисон цаутӕй йемыдзаг цардвӕндаг. Тедеты Роза Харибаты Арнольд информацион рауагъды абон. Хицауад ӕмӕ парламентӕй уазджытӕ ӕрбацыд фыццӕгӕм скъоламӕ. Цытджын линейкӕ сарӕзта Хъахъхъӕнынады министрады дӕлбаруӕвӕг иунӕг кадетон скъола дӕр. Уым уыд 33 рауагъдоны. Фыццӕгӕм скъолайӕн ацы аз уыд ӕхсӕзӕм рауагъд. Скъола каст фесты 13 рауагъдоны. Уыдоныл абон ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Ӕппӕт хъыгтӕ ӕмӕ ӕнӕмбӕрст хъуыддӕгтӕ аззадысты фӕстийӕ. Абон у фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбон ӕмӕ сӕйраг хъусдард здӕхт фӕцӕуы рауагъдонтӕм. Рауагъдонтӕ эстафетӕ адӕттой фыццагкъласонтӕм. Ӕвӕццӕгӕн, уый у сабидуджы ӕмӕ хистӕр кары царды арӕн. Цытджын линейкӕмӕ хуынд ӕрцыдысты парламент ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ. Ацы бӕрӕгбон ӕцӕгдӕр у стыр, райдзаст ӕмӕ ферохгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм бон. Куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджыты царды дӕр. Скъолайы директор Гобозты Русудан арфӕйы ныхӕстимӕ бузныджы ныхӕстӕ дзырдта рауагъдонтӕй алкӕмӕн дӕр. Разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ хъуыстысты зӕрдӕбынӕй, фӕлӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй скъола каст чи фӕцис, уыдон аккаг гоймӕгтӕ суой, ма фӕхудинаг кӕной сӕ ныййарджыты, сӕ ахуыргӕнджыты, стӕй Ирыстоны дӕр. В Южной Осетии большой праздник. Сегодня подводим черту в конце учебного года и выпускаем наших выпускников. Люди, которые пришли в школы, в разные школы, и потом уже, доканчивая эту школу, собрались в СОЖ номер один. Это большой волнительный момент не только для наших выпускников, но и для их родителей. Вы знаете, дорогие родители, каждый из нас думает, что именно его ребенок самый лучший, именно его ребенок самый умный, самый красивый. И дай Бог, чтобы ваши дети оправдали вот эти ваши мысли, ваши мечты о том, что ваше будущее будет в надежных и крепких руках. Рауагъдонты цӕстыты уыц иу рӕстӕджы уыд цины ӕмӕ ӕрхуымы ӕнкъарӕнтӕ. Алкӕйдӕр фӕндыд рауагъдонтӕн арфӕ ракӕнын, ӕнтысты ӕмӕ сын амонды фӕндиӕгтӕ зӕгъын. Вступаете в новый этап своей жизни. Вы заканчиваете школу, значит, вы должны проститься с детством. Хотя многие из вас будут дальше учиться, но это уже другая жизнь. И Поверьте мне, вы будете с добрым словом вспоминать и школу, и родителей, и ваших одноклассников. Мне хочется вам пожелать всех благ, удачи, благополучия, чтобы ваши мечты вот в жизни, они исполнились. Но я вам хочу сказать, что какие бы вы одаренные не были, какими знаниями вы не обладали, если вы не будете трудиться, ничего не сделаете. И в добрый путь. Всего вам хорошего. Словам поздравлений, которые сегодня прозвучали и прозвучат еще наверняка. И хочу поблагодарить всех учителей во главе директора за то, что вы такие красивые воспитанники сегодня стоите, заканчиваете школу и переходите в трудную, но взрослую жизнь. Рауагъдонтӕй бирӕтӕн ныридӕгӕн дӕр стыр ӕнтыстытӕ ис спорты хицӕн хуызты. Се скъолайы кад бӕрзонд исынц горӕты ӕмӕ республикон ерысты. Чидӕртӕ сӕ суыдзӕн зындгонд спортсментӕ ӕмӕ аккаг адӕймӕгтӕ, фӕлӕ хъарм ахаст ӕмӕ мысинӕгтӕ сӕ зӕрдӕты баззайдзӕн сӕ райгуырӕн скъоламӕ. 33 кадеты сӕ скъолайӕн абон фӕстаг хӕрзбон загътой цытджын линейкӕйы. Хъахъхъӕнады министрады дӕлбаруӕвӕг скъола нӕ республикӕйы у иунӕг. Йӕ рауагъдонтӕй бирӕтӕ стыр ӕнтыстытимӕ каст фесты Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Ахуыргӕнджыты хсӕн дӕр сты афицертӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕ. Арфӕйы ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ абон хъуыстысты рауагъдонты номыл, цӕмӕй ӕцӕг афицеры кад ӕмӕ намыс макуы фесафой. Арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой ныййарджытӕ дӕр. Ӕмӕ ӕппынфӕстаг та ӕрвылхаттау рауагъдонтӕ сӕххӕст кодтой ирон вальс. Чертхъоты Регина, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Гимназ «Рухс» йӕ бӕрӕгбонон мадзал ауагъта киноконцертон зал «Чермен-ы». Рауагъдонтӕ сӕхӕдӕг дӕр активон хайад райстой мадзалы. Рӕстдинон гимнази рухсдӕр радон хатт йӕ къӕсӕрӕй фӕндараст кӕны йӕ рауагъдонтӕм. Бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд киноконцертон зал «Чермен-ы». Йӕ сӕйраг архайджытӕ сты скъолайы рауагъдонтӕ. Уыдон фылдӕр тыхстысты, куыд ацӕудзӕн сценӕйыл сӕ равдыст. Мы очень переживаем по поводу нашего выпуска. Надеюсь, все пройдет очень великолепно. Ну, что ж, удачи нам. 11-ӕм къласы рауагъдонтӕ суыдзысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны абитуриенттӕ. Бирӕтӕ дзы ныридӕгӕн равзӕрстой сӕ сомбоны професситӕ. Я хочу стать дипломатом, хочу поступить в МГИМО и учиться там. Значит, все эти годы ты прекрасно изучал английский язык. 26 рауагъдонӕй алчидӕр у индивидуалон, фӕлӕ гимнази Рухс у ахӕм ахуыргӕнӕндон, кӕцы сывӕллӕтты баиу кодта куыд и бинонтӕ, афтӕ. Фӕлӕ сӕ ныр та алкӕйдӕр йӕ дарддӕры цардмӕ ӕрвиты хицӕнтӕй. Эта школа как наш второй дом. Мы ее очень любим. Наши учителя как наши родители. Они нас тоже очень любят. Вообще это гимназия, это не стены, а душа. Бӕрӕгбон йӕ тӕккӕ тӕмӕны рауагъдонтӕн кодтой арфӕйы ӕмӕ зӕрдӕбын ныхӕстӕ, ӕмӕ кӕд абоны бон нымад цӕуы бӕрӕгбоныл, уӕддӕр сӕ зӕрдӕты ис цавӕрдӕр ӕнахуыр ӕнкъарддзинад. Райсомӕй фӕстӕмӕ скъоламӕ сӕ портатӕм кӕй нал баздӕхдзысты, уый тыххӕй. Фӕлӕ цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы, ӕмӕ йыл ӕдӕрсгӕйӕ ацӕуӕт нӕ рауагъдонтӕ дӕр. Битеты Ирина, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Школа, я скучаю, как быстро. Раздӕры ӕхсӕзӕм скъолайы рауагъдон, ныр та ахуырады министр абон раарфӕ кодта ацы скъолайы ныры рауагъдонтӕн. Бӕрӕгбонон линейкӕ уыд ӕртыккӕгӕм скъолайы дӕр. Скъолаты тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Абон нӕ республикӕйы рауагъдонтӕн айзӕлд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола ацас каст фӕцис 59 рауагъдоны. Уыдоны хсӕн ис скъолайы царды активон хайад чи иста, ахӕмтӕ. Скъоладзаутӕн ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн раарфӕ кодта скъолайы директор Людмила Александрова ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ скъолайы фӕстӕ цы ног царды фӕндагыл ныллӕудзысты, ууыл. Я вам хочу пожелать смелости. Не бойтесь ставить перед собой высокие, может и труднодостижимые, но красивые высокие цели. Для достижения этих целей вам нужно упорство и трудолюбие, которые я вам тоже желаю. Скъолайы раздӕры рауагъдон ныры ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали дӕр раарфӕ кодта рауагъдонтӕн. Загъта сын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй дарддӕр дӕр сӕ тыхтӕ радтой ахуырмӕ ӕмӕ сомбоны суой бӕрзонд квалификацигонд специалисттӕ ӕмӕ сӕ алчидӕр йӕхи фадыджы куса нӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн. Хочу вам сказать добрый путь. В этой школе всегда были, есть и абсолютно уверена будут добрые традиции. Множество достойных людей. выпускниками замечательной, бравой, уникальной, я позволю себе это сказать, шестой школы. Я желаю вам сохранить любовь к своей школе на долгие-долгие годы, а самое главное – сохранить любовь и уважение к своим педагогам и друг к другу. Арфӕйы ныхӕстӕ ма загъта парламенты депутат Цоциты Игорь дӕр. Дорогие выпускники, от имени парламента республики, от имени руководства республики, парламента республики я поздравляю вас с сегодняшним праздником. Желаю вам, чтобы вы были достойными выпускниками, чтобы вы учились. Впереди у вас 5 лет вуза и вернулись специалистами и работали во благо Республики Южная Осетия. Ацы бон рауагъдонтӕн иуырдыгӕй у ӕнкъард бӕрӕгбон, алчидӕр сӕ ацӕудзӕн йӕхи равзаргӕ фӕндагыл, арӕх-иу нал ӕмбӕлдзысты. Абон уыдон кӕрӕдзийӕн дзурынц арфӕйы ныхӕстӕ. Хотела пожелать всем выпускникам, чтобы они выбрали правильный путь, все поступили в те места, куда они хотят. Я поздравляю всех выпускников с окончанием учебного года. Желаю всем пойти по той дороге, по которой они сами рассчитывают пойти. Пусть все у них сбывается. И все их пожелания, которые, о чем они только думают, пусть все о них сбудется. Скъолайы директор Людмила Александрова грамотатӕ ӕмӕ дипломтӕй схорзӕхджын кодта рауагъдонты, кӕцытӕ хайад истой алыхуызон мадзӕлтты, куыд нӕ республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. 2007 азы ныры рауагъдонты скъоламӕ чи рбакодта, партыл сӕ чи сбадын кодта, 11 азы дӕргъы сӕ фарсмӕ чи лӕууыд, уыцы ныййарджытӕн куыд ӕрвылбон, афтӕ та абон дӕр загътой бузныджы ныхӕстӕ. Ты же лучше меня, ты умнее меня, ты моя мама. Ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ацы аз ис 13 рауагъдоны. Сӕ къласгӕс у скъолайы директор Бестауты Мадинӕ. Кӕд рауагъдонты нымӕц цъус у, уӕддӕр ахуыры рӕстӕджы равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Се хсӕн ис спортсментӕ, хъӕлдзӕг ӕмӕ арӕхстджынты клубы хайадисджытӕ. Скъолайы рауагъдонтӕн арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты ацы скъолайы раздӕры рауагъдонтӕ, фӕсивӕдон организаци Иууон Аланийы сӕргълӕууӕг Коцты Михаил ӕмӕ ӕндӕртӕ. Абон нӕ республикӕйы рауагъдонтӕ исынц бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы царды хӕс, бӕрндзинад ӕмӕ ног фӕндтӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Иууыл стырдӕр скъолайы бӕрӕгбон банысан кодтой 10-ӕм скъола ӕмӕ гимназ «Альбион-ы». Рауагъдонты хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ райстой сыгъзӕрин майдантӕ дӕр. 10-ӕм астӕуккаг скъолайы рауагъдонтӕ райсомӕй сӕхи цӕттӕ кодтой сӕ иууыл ахсджиагдӕр бӕрӕгбонмӕ. Сӕ уӕлӕдарӕс рӕстытӕгӕнгӕйӕ паддзахадон гимны зӕлтӕм ӕмӕ стыр къухӕмдзӕгъдимӕ бацыдысты залмӕ. Абон ма уыдон сты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ӕппӕт арфӕйы ныхӕстӕ хъуыстысты уыдонӕн. Скъолайы директор Бабаты Изольдӕн йӕ зӕрдӕ уынгӕг кодта, афтӕмӕй арфӕйы ныхӕстӕ дзырдта йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Невольно становится грустно. Сегодня для вас отзвенит последний звонок, и вы уже вступаете во взрослую жизнь. И в этот торжественный день я хочу пожелать вам здоровья, счастья. Желаю вам успешной сдачи выпускных экзаменов, а затем уже вступительных, чтобы каждый из вас стал студентом. Желаю вам быть добрыми, честными людьми, в добрый путь, и пусть удача всегда сопутствует вам. Скъола хӕссы зындгонд ирон тӕхӕг, Советон Цӕдисы хъайтар Цоциты Василийы ном. Ацы аз скъолайы ис ӕхсӕз рауагъдоны. Се хсӕн республикон конкурстӕ ӕмӕ предметон олимпиадӕты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ, алыхуызон мадзӕлтты активон хайадисджытӕ. Рауагъдонты къласгӕс Джиоты Марианнӕйӕн йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй алчидӕр у зынаргъ. Мӕнӕн мӕ кълас чызгӕй лӕппуйӕ сӕхимӕ дӕр нал цӕуынц. Тынг зын сын у, фӕлӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ нӕм ахӕм бӕрӕгбонтӕ уӕд, уӕд ма бирӕ рауагъдонтӕ Ирыстоны уӕд, хорз чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ нӕм схъомыл и, ӕмӕ сӕ дарддӕры цард хорзӕй цы кӕной рӕсугъд Ирыстоны, уыдон нӕ сомбоны рӕзджытӕ сты. Мах стыр ныфс и, мах чысыл скъола стӕм, кӕд нӕм 6 рауагъдон йеддӕмӕ нӕй, уӕддӕр нын иууылдӕр сты тыхджын хорз. Мӕн стыр ныфс и, алчидӕр сӕ царды йӕ бынат кӕй ссардзӕн ӕмӕ Ирыстонӕн йӕ адӕмӕн стыр пайда кӕй ӕрхӕсдзӕнис. Рауагъдонтӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой ахуыргӕнджытӕн сӕ куыст, сӕ быхсынад ӕмӕ сӕ ххуысы тыххӕй. Мах ацы фӕнд кӕнӕм иуӕндӕсӕм кълас. Мӕнӕн тынг зын у. Скъола фӕнд кӕнӕм, лӕууӕм нӕ ӕхсӕрдӕг къӕсӕрыл. Ӕма сомбонон алчидӕр дзӕбӕхӕй сӕ уый амонд нын Хуыцау радтӕд. Ахуыргӕнджытӕн та зӕгъӕн стыр бузныг, алы хатт дӕр мӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты, ӕххуыс нын кодтой. Для каждого из нас сегодня важный день. Мы вступаем в новую жизнь. Я хочу пожелать удачи, везения, успехов своим одноклассникам и еще огромное спасибо своим преподавателям за труд и терпение. Абон, фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон, рауагъдонты бӕрӕгбоны, нӕ исӕн къорд фӕнд кодта гимназ Альбион-ы бӕрӕгбонон мадзалмӕ бахауын, фӕлӕ уый бӕсты мах баййӕфтам тӕрхоны процесс. Дыууын ӕхсӕз рауагъдоны сфӕнд кодтой сӕ сабидуджы ахуыргӕнӕн зынбонты ӕмӕ зонындзинӕдты райсыны азты аххосджын чи уыд, уый равзарыныл. Сахуыргӕнджытӕм кӕрӕдзийы фӕстӕ сидтысты тӕрхондонмӕ. Тӕрхондоны процесс уагъд цыд дзӕвгар рӕстӕг ӕмӕ йӕ хатдзӕг уыд ахӕм: ахуыргӕнджытӕ се ппӕт дӕр нымад ӕрцыдысты растыл, сӕ быхсынад ӕмӕ се стыр куысты, ахуыргӕнинӕгтӕм сӕ уарзондзинад ӕмӕ сӕ фарсмӕ балӕуды тыххӕй. Гимназ Альбион-ы директор Гуыцмӕзты Ирина рауагъдонтӕн сӕ царды иуыл ахсджиагдӕр бонтӕй сӕ иуы тыххӕй арфӕ ракӕнгӕйӕ, банысан кодта, алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр, куыд алы ныййарӕгӕн дӕр, афтӕ тынг ӕхсызгон вӕййы йӕ ахуыргӕнинаджы ӕнтыстыты ӕмӕ хорз уагахасты фӕдыл фехъусын. Они все наши с вами, дорогие родители, общие дети. И давайте помолимся в душе, каждый из нас, за них, чтобы они в первую очередь были живы и здоровы, чтобы они были счастливы, чтобы они оправдали наши с вами надежды, мои дорогие родители. Альбион счастлив. Счастлив своими детьми, счастлив своими выпускниками, счастлив своим замечательным педагогическим коллективом и дружным с нами коллективом родителей. Только семья и школа вместе смогли бы добиться тех успехов, которые мы достигли. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой гимназ Альбион-ы ахуыргӕнинӕгтӕй ӕмӕ ахуыргӕнджытӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Экраныл ӕвдыст цыдысты сӕ хуызистытӕ. Вы часто без спроса уходите. С улыбкой прощальной вы в дальнюю вашу страну. Ацы аз гимназ Альбион-ыл ӕххӕст кӕны дыууын иу азы. Ахуырадон уагдонӕн у фынддӕсӕм рауагъд, се хсӕн ис цыппар сыгъзӕрин майданимӕ. Республикон предметон олимпиадӕты, алыхуызон аивадон ӕмӕ спортивон ерысты, ӕхсӕнадӕмон конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Рауагъдонтӕн арфӕ ракодтой фыццагкъласонтӕ дӕр. Они не хотят из школы уходить. Ждали все 11 лет, ждали, как бы поскорее уйти. Прощаемся-то, пацаны! Всем пока! Будете в наших краях, заходите! Бӕрӕгбоны традицимӕ гӕсгӕ сыххӕст кодтой скъолайы вальс, ирон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ, кӕцытӕ хӕст цыдысты скъолайы цард ӕмӕ уарзон ныййарджыты ӕмӕ ахуыргӕнджыты номыл. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Нӕ исӕн къордтӕ уыдысты районты скъолаты дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ банысан кодтой фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон. Рауагъдонтӕн кӕд бӕрӕгбон у, уӕддӕр сӕ рохгонд нӕу, дарддӕр сӕ цӕттӕ кӕнын кӕй хъӕуы уӕлдӕр ахуырадмӕ бацӕуыны тыххӕй фӕлварӕнтӕм. Скъолайы фӕстаг бӕрӕгбонон линейкӕйы райсомы дӕс сахаты ралӕудысты Ленингоры поселочы уырыссаг скъолайы ӕхсӕз рауагъдоны. Ӕдыхст сабидуг ӕнӕуынгӕ тагӕй цадӕггай зайы фӕстийӕ ӕмӕ къахдзӕф кӕны размӕ сӕрмагонд цардвӕндагмӕ. Иуӕндӕсӕм къласонтӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг у царды ахсджиагдӕр рӕстӕг. Уый ӕрмӕст скъола каст фӕуын нӕ нысан кӕны, фӕлӕ ма ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ мкъласонтӕн хӕрзбон зӕгъын дӕр. Арфӕ ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ рауагъдонтӕн загътой президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Козаты Игорь ӕмӕ Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп. Все самое главное вас ждет впереди. Теперь вы сами будете принимать решения, а не папы и мамы ваши будут решать, что вам делать. Поэтому желаю вам успехов в вашем нелегком труде, будущем, конечно. И желаю, чтобы вы все смогли вернуться на вашу малую родину уже образованными специалистами и помогали восстанавливать нашу общую родину. Успехов вам и в добрый путь. Мы все старшие учителя, педагоги, родители, хотим и желаем, Чтобы вы стали совершенными гражданами нашего общества, чтобы вы в дальнейшем обрели хорошее образование, хорошие профессии и специальности и радовали всех нас. Кӕддӕры фыццагкъласонтӕ ӕмӕ ныр рауагъдонтӕн скъолайы иууыл ӕввахсдӕр адӕймаг свӕййы сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Уый фӕстӕ та сӕ къласгӕс, кӕцы сын фӕстаг авдазы свӕййы мадау адджын ӕмӕ рӕвдауӕг. Мӕ ныхас здӕхт у мӕнӕ мӕ гыццыл хуртӕм. Фӕндзӕм кълас уӕ куыд райстон, афтӕ фӕцыдыстӕм уӕхск ӕмуӕхск иуӕндӕсӕм къласы онг уӕ ныййарджытимӕ иумӕ. Ӕз ӕй сӕрыстырӕй зӕгъдзынӕн, иу хатт дӕр афтӕ ницы сарӕзтат, цӕмӕй уӕ къласгӕс йӕ сӕр ӕркъул кодтаид мӕ ныссӕрхуыдаид сымах тыххӕй. Сымах 11 азы дӕргъы уӕхи дардтат куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Алчидӕр уӕ Къоста нӕ уыдзӕн, алчидӕр Абайты Васо нӕ уыдзӕн, фӕлӕ уыдзыстут цӕг ирон адӕм. Цӕг ирон адӕмы мӕнӕ нӕ гыццыл рӕсугъд хӕдбар Ирыстон аразджытӕ. Ирыстоны фидӕн кӕсы сымахмӕ. Ирыстоны фидӕн у сымахӕн аразинаг. Мӕнӕ нӕ хъӕбатыр фӕсивӕдӕй хӕцӕнгарзӕй куыд хъахъхъӕдтой, афтӕ сымахӕн хӕцӕнгарзӕй хъахъхъӕнинаг цы никуы уа, фӕлӕ йын йӕ фидӕн саразат сабырӕй, сабыр сыгъдӕг арвы бын, хӕуы зӕгъы мӕ зӕрдӕ. Традицимӕ гӕсгӕ иуӕндӕсӕмкъласонтӕ эстафет адӕттынц иуыл чысылдӕртӕм, фыццагкъласонтӕ дӕр арфӕ ракодтой рауагъдонтӕн. Мы снизу вверх смотрели, как мимо вы шагали. Тяжелые гантели, шутя, крутили в зале. Вы говорили на баса, улыбки прятали в усах. Учитель не раз был героем кино. Смотрю я на фото со школьного бала. О боже, как все это было давно. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рауагъдонтӕн айзӕлд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Традицион ӕмӕ рауагъды сӕрмагонд бӕрӕгбон банысан кодтой Ленингоры поселочы гуырдзиаг скъолайы рауагъдонтӕ дӕр. Ацы рӕсугъд боны цытӕн сын арфӕ ракодта уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан. В первую очередь хотелось бы поблагодарить директора школы, всех учителей этой школы, которые вложили очень большой труд в воспитание наших выпускников. Они отдали все возможное, и знания, и силы, и здоровье эти 11 лет, чтобы вырастить настоящих патриотов, настоящих людей. Дорогие наши выпускники, 11 лет беззаботного детства прошло. Сейчас у вас впереди очень большой путь. Путь, который для вас будет не легким. У вас будет дорога, эту дорогу надо идти, несмотря на трудности, надо выбирать себе профессию. Вы уже вполне самодостаточные и самостоятельные граждане нашей республики, так что все дороги для вас открыты. Мы со своей стороны все сделаем, чтобы ваше будущее было безоблачным, было прекрасным, а вы со своей стороны, пожалуйста, постарайтесь получить знания, постарайтесь быть достойными гражданами Республики Южная Осетия и найти свое место в обществе. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы фидӕны професситӕ равзарын, нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнтыстджын фидӕн, уӕд куырыхон куыстуарзаг ма фӕрӕдийӕд сӕ професси равзарыны фарсты ӕмӕ кӕддӕриддӕр кад кӕнӕд сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн Республикӕ Хуссар Ирыстонӕн. Цоциты Фатимӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Майы кӕрон айзӕлы фӕстаг дзӕнгӕрӕг скъола кастфӕуджытӕн. Ацы бонӕй фӕстӕмӕ сӕдӕгай ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ бахизынц царды стыр фӕндагмӕ. Абон алы рауагъдоны цӕсгомыл дӕр фенӕн ис цӕссыгтӕ. Уыдон иуӕй сты цины цӕссыгтӕ, уымӕн ӕмӕ ныр райдаудзӕн сӕ царды иууыл цымыдисондӕр рӕстӕг, аннӕмӕй та ӕнкъарды цӕссыгтӕ. Сӕ сабийы бонтӕн раздахӕн кӕй нал ис. Фӕлӕ абон сӕ разы лӕууы бирӕ хӕстӕ, уыдонӕй сӕ иу у сомбоны професси равзарын. Хъорнисы астӕуккаг скъолайы ацы аз уӕд ӕртӕ рауагъдоны, иу чызг ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы. Скъолайы директор Козаты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ногарӕзт бӕстыхай ис алы уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй ахуыры процесс цӕуа хорз. Кӕстӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сын хӕрзбон дзырдтой иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ арфӕтимӕ. На звонок последней школе мы сегодня к вам пришли. Пожелания удачи вам подарок принесли. выросли. Вы заботились о школе, много сделали для нас, но хозяевами школы будем мы не хуже вас. Рауагъдонтӕ ма телевизоры экраныл ӕвдыстой сӕ сабион дуджы худӕг къамтӕ. Афтӕ ма ахуыры рӕстӕджы хуыздӕр йӕхи чи равдыста, уыцы рауагъдонтӕй дыууӕйы фӕхуыдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Фӕстаг урокмӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлд Бехъмары астӕуккаг скъолайы рауагъдонтӕн дӕр. Ацы скъолайы ахуыргӕнинӕгты нымӕц у дыууын цыппар, уыдонӕй ӕртӕ сты рауагъдонтӕ. Скъолайы директор Гӕбӕраты Залинӕ банысан кодта, азӕй-азмӕ скъоладзауты нымӕц кӕй къаддӕр кӕны. Дараст кӕнӕм нӕ иуӕндӕсӕм къласы, ӕртӕ рауагъдоны нын ис. Тынг хорз сывӕллӕттӕ. Хъыгагӕн нын фарон ӕхсӕз уыдысты, фӕлӕ нын азӕй-аз къаддӕр кӕнынц. Мӕн ныфс ис, ахӕм рауагъдонтӕ уазӕм алы хатт ӕстонын не скъолайы кад никуы дӕлӕмӕ кӕндзысты, Ирыстоны кад никуы дӕлӕмӕ кӕндзысты. Тынг ӕгъдауджын сывӕллӕттӕ уазӕм алы хатт дӕр. Фарон нын уыдис дыууӕ ахӕм рауагъдоны, кӕцытӕ фесты иттӕг хорз нысӕнттыл. Иунӕджы херын нӕхи университет ахуыр кӕны уый дӕр тынг хорз нысӕнттыл. Иннӕ нын Петербург, Санкт-Петербург ахуыр кӕны Высшая военная медицинская академия. Мӕнӕн йӕ нысӕнттӕ мӕнӕ раппары, мӕн фенӕм диссаг ирон лӕппу Москвайы, Ленинграды иууылдӕр фӕуд кӕны мӕнӕ херын йӕ экзаментӕ фӕнчытыл. Рауагъдонтӕ ӕрымысыдысты скъолайы царды ирд бонтӕ, афтӕ ма нын нӕ басусӕг кодтой, цы професситӕ сӕ равзарын фӕнды, уый дӕр. Цхуырбаты Оксана фӕнд кӕны Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ филологийы факультетмӕ бацӕуын. Йӕ бӕллиц у, цӕмӕй ахуыр куы фӕуа, уӕд куса йӕхи скъолайы. Скъолайы ӕртӕ рауагъдоны стӕм, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, не ртӕ дӕр хорз фӕндагыл сӕ амонд нӕ хай. Ма мӕ ноджы иннӕ выпускниктӕн дӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын, уыдон дӕр хорз фӕндагыл сосӕй ӕмӕ сӕ фӕндтӕ сыххӕст уой, ӕфсамонсӕн стыр Хуыцау раттӕд. Знауыры астӕуккаг скъолайы та ахуырдзауты нымӕц у 175-ы онг. Уыдонӕй ацыдысты рауагъдонтӕ. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал йӕ арфӕйы банысан кодта, цӕмӕй райгуырӕн бӕстӕйӕн расгуыхой аккаг хъӕбултӕй. Действительно, для вас сегодня важный день. И так как вы вступаете во взрослую жизнь, и хочу вам пожелать всего наилучшего, удачи, чтобы каждый из вас нашел свою дорогу в жизни и в будущем, чтобы вами гордились не только ваши родители и учителя, но и вся наша Родина. Дорогие мои выпускники, вот и настал тот долгожданный день, когда для вас сегодня прозвенит последний школьный звонок. И сегодняшнего дня вы вступаете в самостоятельную жизнь, а позади у вас останутся незабываемые школьные годы, а впереди вас ждет много новых интересных дорог. Цытджын мадзалмӕ ӕрбахуыдтой парламенты депутаттӕ Уалыты Роза ӕмӕ Тедеты Ноннайы, афтӕ ма мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы дӕр. Уыдон бирӕ хъарм ныхӕстӕ загътой рауагъдонтӕн. Сымахӕн райдыдта нӕуӕг сӕрд. Алчидӕр вӕййы иу хатт сӕрды мидӕг. Ма абон сымах стут ноггуырдтӕ, нӕуӕгӕй райгуырдыстут. Мӕ сывӕрджысты фӕндагыл, нӕуӕг фӕндагыл. Уарзут кӕрӕдзи, ӕмбарут кӕрӕдзи. Сымахӕн уыдзӕн дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ, мӕ разы фӕлӕууыдыстут, мӕ макуы фӕкъӕмзӕрсты кӕнут уыцы ахуыргӕнджыты раз. А выпускникам желаю быть честными, порядочными, достойными людьми, достойными своей Родины. И как сказала Марина, не важно, где вы будете жить, и не важно, какой вы профессии будете. Главное, вы будете хорошими людьми, гражданами Республики Южная Осетия. Я поздравляю вас с тем, что вы окончили школу. Вы стоите на пути большой жизни. Вас манят интересы и удачи, успехи, возможности большой взрослой жизни. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ официалон хонӕн гӕххӕтт райста Гӕззаты Милана дӕр. Бекъойты Маринӕ ацы скъола каст фӕцис 40 азы размӕ. Абон дӕр хорз хъуыды кӕны йӕ рауагъды бон. Ныр уый лекторӕй кусы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. 40 лет назад меня с такими же теплыми пожеланиями, напутствиями провожали мой такой жизненный важный путь. Я вам желаю, чтобы вам на пути встречались только люди искренние, доброжелательные, которые вам на самом деле будут Терегуаны астӕуккаг скъола дӕр бирӕ хорз рауагъдонтӕ каст фӕцис, раттӕг Ирыстонӕн систы аккаг ӕмбӕстӕгтӕ. Ацы аз ацы скъола та каст фӕцис аст рауагъдоны, цыппар чызг ӕмӕ цыппар лӕппуйы. Бирӕ азтӕ рацӕудзӕн, фӕлӕ абоны бон баззайдзӕн сӕ зӕрдӕты иуыл хуыздӕр ӕнкъарӕнӕй. Отаты Алена, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Сатихъары астӕуккаг скъолайы ацы аз каст фӕцис ӕрмӕстдӕр иу рауагъдон. Уый номыл хъуыстысты абон ӕппӕт арфӕйы ныхӕстӕ дӕр. Скъола кастуаны фӕдыл уымӕн арфӕ ракодтой ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ йӕ 11 азы дӕргъы кодтой ацы бонмӕ. Сегодня мы немного грустим, потому что настало время расставаться. Очень скоро для нашего выпускника прозвенит последний звонок. Позади остались школьные годы, а впереди его ждут студенческие годы, наполненные увлекательными путешествиями в мир непознанного, полными удивительными открытиями, которые будут помогать нашему выпускнику каждый день, шаг за шагом, познавать окружающий мир. Цхинвалы районы администрацийы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Лолоты Барис рауагъдоны схорзӕхджын кодта грамотӕ ӕмӕ йын арфӕ ракодта скъола каст фӕуыны тыххӕй. Арфӕ кӕнын абоны бӕрӕгбоны цытӕн. Цӕмӕй зонат, абон ӕнӕхъӕн районы дӕр ис бӕрӕгбон. Афтӕ Сатихъары хъӕуы дӕр. Хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕджы нӕ иуӕндӕсӕм къласонтӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн, ноджы аххос дӕр у, ӕвӕццӕгӕн ма дзы ноджы ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ ӕрвӕн байдайы, фӕлӕ куыд загъта, афтӕмӕй Давид Феликс махӕн иунӕг фӕлӕ у 100. Районӕн уыди спорты олимпиадӕ мӕнӕ ам Сатихъары хъӕуы. Нӕхъӕн районы ӕрмӕстдӕр Давид разынди, кӕцы ӕсси лауреат республикон олимпиадӕтӕ. Мӕ уыдон случайно никӕмӕн ницы дӕттынц. Иннӕтӕ бирӕ хуыздӕр куы нӕ уай, уӕд ӕхъӕлмӕ макуы мацӕмӕ кӕс. Ӕмӕ Давид бузныг дӕн. Бӕрӕгбонон мадзалмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд Дменисы астӕуккаг скъолайы дӕр. Ацы аз уым нӕ уыд иуӕндӕсӕм класс, фӕлӕ чысыл бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой фарастӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕн. Абон у стыр цины бӕрӕгбон. Хъыгагӕн, аци аз махмӕ иуӕндӕсӕм кълас нӕй, фӕлӕ Хуыцауы фӕрцы фидӕнмӕ кӕд фӕфылдӕр уаиккам, уӕддӕр мах нӕхицӕн хӕсыл банымадтам, цӕмӕй фарастӕм кълас дӕр нымад цӕуынц рауагъдонтыл ӕмӕ сын саразӕм абон мӕнӕ ацы рӕсугъд мадзал. Адӕймаг цыфӕнды кары ма уа, цахӕмфӕнды хъуыдытыл хӕст ма уа, цахӕмфӕнды бӕрнон бынаты куы ма куса, уӕддӕр йӕ бон куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын нӕу скъолайы рӕстӕджы цардмӕ ӕмӕ уыцы ӕдыхст ӕмӕ ӕвӕлмас рӕстӕг ферох кӕнын. Кӕддӕр стыр ӕмӕ бирӕ цӕрджытӕ кӕм уыд, уыцы хъӕутӕ ныр ӕдзӕрӕг кӕнынц. Стай фарастӕм азы кӕрон ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты райдиан стыр зиӕнттӕ ӕвзарӕн систы Хуссар Ирыстоны ӕппӕт адӕмӕн. Бирӕтӕ ныууагътой сӕ хӕдзӕрттӕ ӕмӕ хуыздӕр цардагур фӕлыгъдысты ӕндӕр бынӕттӕм. Фехӕлдысты ӕхсӕнадон царды уагӕвӕрд ӕмӕ хӕдзарадон бастдзинӕдтӕ. Политикон ӕнӕстабилондзинад бандӕвта адӕмы цардыл. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг найзӕлд бирӕ хъӕуты, скъолаты рауагъдонтӕ кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ. Гӕззаты Елена Бететы Алим информацион рауагъдабон. Абон нӕ республикӕйы алы скъолайы дӕр царды фурдмӕ фидӕны бирӕ ӕнтыстытӕн фӕндараст кӕнынц рауагъдонты. Ацы аз Дзауы районы ӕдӕппӕт ис 48 рауагъдоны. Дзауы районы астӕуккаг скъола рауагъта йӕ 171 рауагъдонты. Цытджын линейкӕйы сӕ сомбоны царды ӕнтыстытӕм рауагъдонтӕн фӕндаг байгом кӕндзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Арфӕ кӕнынмӕ сӕм ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, районы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕг, парламенты депутаттӕ Чилӕхсаты Владимир ӕмӕ Джиоты Инал, культурӕйы министр Зассеты Жанна, Абхазы минӕвар Хуссар Ирыстоны Елбачиты Алан, Дзауы районы ахуырады хайады хистӕр Битеты Мария. Арфӕйы ныхӕстӕ сын загътой сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Хуыгаты Светлана ӕмӕ сӕ къласгӕс Тедеты Мадинӕ ӕмӕ Плиты Беллӕ. Дынджыр Бузныков та зӕбӕх рӕсугъдӕй кӕй схъомыл стут мӕ абон кӕй райстат уже уӕхимӕ уыцы фӕстаг зӕнгӕрӕг ӕмӕ уын зын кӕй у ӕмӕ уын ӕхсызгон дӕр кӕй у, уый тыххӕй мӕ дарддӕр ахсӕв кӕндзыстут сымах уӕ царды уже сомбоны рӕсугъддзинӕдтӕм, ахуырмӕ, кусынмӕ, ног ӕмбӕлттӕ, ног ӕгъдӕуттӕ, ног хъуыддӕгтӕ ноджыдӕр сырдӕ уӕхимӕ гӕсгӕ уӕхӕдӕг уӕхи сорт кӕнын райдайдзыстут ӕмӕ уын бантысӕд ӕмӕ фидар шоты кӕдӕмдӕриддӕр башотӕддӕр ӕмӕ йӕ дзурут, что нӕ абоны сом нӕ районы дӕр ӕмӕ нӕ республикӕйы дӕр сымахыл баст у. Когда Бог подарил людям все, и терпение, и силу, и, силу, и талант, все, Не знал, чем еще порадовать их, и сказал, пусть у каждого доброго человека будет своя Божья коровка. Она приносит счастье. Каждому выпускнику я принесла Божью коровку. Счастья вам! Фыццаг ӕмӕ 11-ӕм къласты ахуырдзаутӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Бирӕ арфӕтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ абон алцыдӕр нӕ рауагъдонтӕн. Уыдон сты нӕ бӕстӕйы сомбон ӕмӕ сын бирӕ ӕнтыстытӕ уӕд сӕ дӕргъвӕтин царды фӕндиӕгтыл. Первый раз на этой сцене вместе мы тусуемся. Вы красивые такие, вас сегодня не узнать. Нам еще лет эдак 10 раз придется догонять. Гобозты Агуындӕ, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд Абон. Арфӕйы ныхӕстӕ хъуыстысты Цъинагары Хуриты Гивийы номыл скъолайы рауагъдонты номыл дӕр. Уым ацы уыд фондз рауагъдоны. Раарфӕ сын кодтой бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты сӕрдар Джиголаты Хасан, парламенты депутат Гӕбӕраты Таймураз, Ленингоры районы администрацийы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гулиты Владимир, скъолайы директор Гуссойты Ласко ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бӕрӕгбоны мадзал рауад рӕсугъд ӕмӕ никӕй ныууагъта иузӕрдионӕй. Ныр та базонгӕ спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Цхинвалы ӕрӕмбырд сты Цӕгат Кавказы иууыл хуыздӕр теннисисттӕ. Спортивон комплекс «Олимп»-ы райдыдта дунеон турнир. Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн нӕ республикӕйы ныр фӕндзӕм хатт уагъд цӕуы дунеон турнир стъолы теннисӕй. Ерысты призтыл тох кӕнынц Цӕгат Ирыстон, Алани, Стъараполы край, Кӕсӕг-Балхъар, Абхаз, Дагъыстан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны теннисисттӕ. Пятый традиционный турнир, действительно, главный судья уже более того скажу, что мне всегда хочется вновь и вновь приехать. Когда пересекаем границу, сразу солнце, сразу светло, настроение хорошее. По спортсменам, которые сюда приезжают, может быть, не все знают, что такое Цхинвал, но те, которые уже раз-два узнали, они хотят снова и снова. Естественно, от этого увеличивается и приезд новых и новых. Но тут, знаете, главное еще и старых не потерять, традиционных наших участников. Потому что то гостеприимство, то отношение к турниру, которое мы встречаем в Цхинвале, очень всегда приятно. Надеюсь, и в этом году турнир пройдет на хорошем, высоком уровне и организационном, и спортивном. Ерысты официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн президенты номӕй раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Многие из вас уже, начиная с первого турнира, приезжают сюда. Вы стали не просто гости наши, а вы стали родные. Я так думаю, что дружеские отношения поддерживают не только спортсмены, но и практически все те, которые находились с вами здесь с самого первого турнира. От имени президента и от имени правительства республики позвольте поздравить вас с этим спортивным праздником. Ну и, конечно, поздравить всех граждан республики с грядущим праздником провозглашения акта независимости. Ирон кӕфтытӕ сӕххӕст кодтой дыккӕгӕм скъолайы ансамбль «Кафт» ӕмӕ Дменисы ансамбль «Фидӕн». Турнир фӕуыдзӕн райсом 26 майы. Уыцы бонмӕ уагъд ӕрцӕудзӕн ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кӕныны церемони. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.